çıkacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an biz bugün oynayacağız. Hayatta kalma, evet arkadaşlar. Ben de nedense evet dedim. Bu buradan çık. Koş. Evet arkadaşlar, bugün hayatta kalmaya çalışacağım. Hadi çık. Şuraya çıkayım mı? Bir şey olursa ineceğim. Bir şey olursa ben ineceğim. Burada bekleyeyim bir. Dünyanın en büyük yerindeyim. Ay indim. İn aşağı, evet arkadaşlar. Ben in dedik ya halana. Ben bu arada çok fakirim. Biliyor musun? Oradan oraya nasıl geldik? Biri onu bana sorabilir mi acaba? Diyemedim neyse. Sorsun bir çabuk, yoksa arkadaşım dur. Arkadaşım beni bekle. Alo kızım. Bakın. Ben bu arada tipimi değiştirdim. Hep böyle kalacak. Tamam. Ne demek dediğimi anladınız. Ben buradan buraya gidebilir miyim acaba? Ayağımda gidiyorum. Ayağımda gidiyorum. Allah! Kardeş. Çok ayıp ettim vallahi. Bakayım, çıkamadım. Allah! Aslayacağım. Dur, aslayacağım şimdi arkadaşlar. Sonunda. Şaka yaptım. Aslıyorum ayaklar. Baba aman! Bir de rahatlarım, biliyor musunuz? 1, 2, 3. Bir bana yandı. Ha. Kızım neden oradan saçın ağzıma geldi oğlum. Allah. Neden Allah, neden? Burada bir ev var. Bu ev var da neden burada şeyler var? Adı neydi, unuttum. Neden burada şeyler var? Burası deniz mi? Doğru ya, karşıda deniz var. Şaşkın mıyım neyim? La. Bacım. Adam sizin yüzünden canım gitti. Aferin. Ben şuradan kaçayım. Oğlum ne olacak, ben anlamadım. Aşağı olacak, ben kaçıyorum. Canım çok ağlıyor. İçeri mi? Çabuk. Daha içeri git. Ne? İçeri girmişsin yani. Diyemedim. Şurada bana yapayım. Bıcı pıcı. Neden burada şey var oğlum? Neden ben bunun üstündeyim anlamadım. Bombalamam. Suya ayaklarımla giriyorum. Bakın ben şimdi nasıl boşlayayım. Ne yapıyorum biliyor musun tuvaletimi? Böyle. Ayıp olmamıştı inşallah. Tamam. Evet arkadaşlar. Dünyanın sonunda. Keyfime bak. Hadi. Kolum mu bu benim? Hayır. Bu kolum mu? Kimse yok ki. Kızım.
Kızım bana bir çay getirsene. Onda çay mı var? Kazandım ya. Jingle 06 nerede? Ben göremiyorum. Neredeyim ben? Bir şey anlamıyorum. Göremedim. Ne yapacağız? Yeni bir mekan. Gelsin mekan. Allah. Çok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Canım gidip. Neden manisi olacak anlamadım o. Ben de üstüne mi çıksam ne yapsam anlamadım. Neyse evin üstünde. Çık. Ben burada bir şey olmayacak zannetmeyin. Ne oluyor bu arada anlamadım. Bu arada bol like atmayı unutmayın artık. Allah. Hala görüyorum yine. Size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar bunu göstereceğim. Neden gülüyorum anlamadım. Onu göstermek için. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi atlayacağım bir saniye arkadaşlar. Şuradan atlayabilir miyim acaba? Ben dedesi buraya atlamayı öğretmiş. Hadi arkadaşlar. Ben kaçıncı sıradayım? Meme. Ben bu arada pek İngilizce bilmiyorum. Hot. Use. Jingle 06 onun. Jingle 06 ben onun. İnanın gibi ki ben buradayım. Bana bakın şurada Jingle 06 yazıyor. Bakın. Bak Jingle 06. 26 yazacağımıza 06 yazmış. İnanın. Kirfi. Anlamadım ben hiç. Şöyle evet arkadaşlar. Bir şey olamam. Chatten bir yazayım. Diyemiyorum. Şöyle chatten bir yazayım. Go diyeyim mi? Evet arkadaşlar ben go. Go arkadaşım go. Şu balonda olanlar kazanıyor. Onlar kaç para olduğunu bilmiyor. Oğlum bir koş. Benim adam da birazcık yavaş koş. Çıkarken iyi çıkıyor. Koşarken iyi çıkmıyor. Bugün biz hayatta kalacağız. Evet arkadaşlar. Ben ayıptır ya. Şuradan çıkmıyor biliyor musun? Ama buraya çıkamıyor. Adam gördüm. Çekilin. Pika. Önünde sen ne var? Ayıp. Park buradan çıkılıyor mu? Hani ne güzel tatil değil mi ya? Hayat ne güzel değil mi? Ben burada cam varmış. Ben neden cam göremiyorum? Böyle cam mı olur? Aşağı iniyorum. Sakın sizlenmeyin bacım. Biraz cam su dolacak dedim. Ve doldu. İniyor. Su iniyor. Yükseliyor iniyor. Ne?
kazandım. Şimdi bakayım ben kaçıncı sıradayım. Ben her gün bakacağım. Bakayım bir. Çünkü yine ondayım. Ben 10. sıradayım ya. Birinci sıra nedense yok burada arkadaşlar. Dur. Ada. De. Senin üstünde köpek mi vardı acaba, giysi mi yani? Göremedim. Koş. Evet arkadaşlar. Son bir round oynadığımızda video bitiyor. Yani nasıl diyeceğim? Yeni YouTuber olduğum için daha bilmiyorum. Çocukluğumu bilmiyorum. Şaka yaptığım. Evet arkadaşlar. Çık. O ses nereden geliyor? Bana hiç anlamadım. Evet arkadaşlar. Bunu da oynayarız video. Hapishanedeyim yine. 40.000 dakika anlamadım. Ben oyun çok katıyor şu an, bir şey. Ölecek miyim anlamadım. Deprem oluyor. Girmeseydim keşke. Allah. Ben oyun kasıyor. Şaman gir. Zıpla. Oyun kasıyor. Oh. Arıyorum. Ölmeyim inşallah, canım çok az. Şu. Öldüm. Oyun kastığı için öldüm. Evet arkadaşlar, bugün söyleyemem. Neyse böyle sallayayım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Ne diyeceğimi unuttum yeni olduğum için. Tam bol like atmayı unutmayın. Hadi bay. Evet arkadaşlar, durun kapat.